Halo teman-teman semua, jadi welcome back to my Aisyah Rahman. Jadi hari ini aku pengen buat my squishy collection. Jadi hari ini tuh bikin ulang ya, karena yang kemarin itu ada my squishy collection. Aku bikin ulang lagi. Dan ya, daripada kelamaan langsung kita mulai. Ada unicorn. Terus yang kedua itu ada ini yang mini-mini. Ini tuh ada cookies ice bear. Terus ada V. Terus ada Jimin, Jungkook, J-Hope, Jin gitu lah. Terus ada marshmallow. Dia so versatile banget. Jadi kita next ke yang squishy asli. Ada medium husband. Terus yang keempat itu ada kaki sama badannya LOL. Ini nggak tahu juga sih. Terus ada cupcake. Dia nggak terlalu slow dan dia soft. Dia masih bersih. Itu masih unicorn. Kata orang-orang katanya yang di sini itu biasanya ada crack. Squish Sky Cat. Terus ada Squish Jumbo Panda Ban. Dan terakhir Squish ini. Jadi kita langsung ke squishy yang ada warnanya, yang warnanya. Pertama ada fish. Terus yang kedua ada cookies baby bears. Ketiga ada donat. Keempat ada ice cream. Kelima ada ini itu namanya red on red. Keenam ada tea house bun. Ketujuh ada ini. Itu YouTube. Ya spesial banget. Terus yang berapa? Ini ada berat baby bears. Terus ada cake mushroom. Terus ada emoji. Terus ada marshmallow. Aduh, semangka maksudnya. Jadi kita langsung ke squishy pepper. Jadi terus yang pepper itu ada squishy ini tuh donat unicorn. Ya sama yang kayak ini. Itu beda, nggak ada ininya. Terus ada squishy ini juga ini kontakin ada makannya. Terus ada kucing. Sini sudah bolong, kalian bisa lihat ya. Terus ada squishy pepper squash. Terus ada squishy I love you. Ini terlalu slow, jadi tidak terlalu soft. Dan ini soft banget. Dan dia tidak kelihatan, dia lucu. Jadi segitu aja video dari aku. Bye bye. Ya guys, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya ke teman-teman kalian.